Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Apolisi kutcholo atsimikiza kuti lero anthu akuthekerani mudzi wa Konzalendo mfumu yayikulu Mbawera kufukula maliro omwe anawayika m'manda posemphanitsa ndi akunzuzu. Mneneri wa apolisi amasamba njata Amos Banda wati anthuwo afika ku ofesi kwathu. Nkhani ikuti sabata zitatu zapitazo amalawi awiri mwamuna ndi mkazi adamwalira ku South Africa ndipo malirowo anawatumiza sabata yatha, wina wakutcholo ndipo ena akunzuzu. Komano malipoti akuti potumiza kuno anasemphanitsa mabokosi amaliro. Lathyolo linapita kunzuzu pomwe la kunzuzu linapita kuthekerani kutcholo. Ndipo pa zifukwa zomwe sizikudziwika maliro akutcholo atafika lachisanu sabata yatha anapita nawo kumanda osaona nkhope. Koma kunzuzu anthu anaona nkhope pomwe anadabwa mu bokosi muli nkhope yosiyana komanso ya mamuna pomwe awo adali msungwana. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.